Hnub no kuv yog niam Tshuaj na, es kuv hais rau peb ib tsoom me kwv tij neej tsa, ib tsoom viv tsoom ncaus, tsoom phooj tsoom ywg, txhua leej txhua tus, seb nej puas xav kawm tsob tshuaj no. Yog hais tias leej twg ho txaus siab kawm tsob tshuaj no los peb kawm na. Tsob tshuaj no ib tsob tshuaj zoo zoo kawg. Tsob tshuaj no mas hu ua tshuaj niam no na. Nws zoo rau mob siab mob ntsws na, mob siab kab npis daj mas zoo tshaj plaws. Thiab nws ho zoo rau uas kuv lub qhov ntswg na yom, nws pheej o o hlav hauv uas sab xis na, pheej o o puag pem tuaj ces mob mob ces kuv muab tsob tshuaj no coj los ua qe noj ces cia li zoo tau ob peb xyoos no lawm, kuv twb tsis tau nrhiav tshuaj tsis tau mus hu maum na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tsis hais poj niam txiv neej, tsis hais tus laus tus hluas, tus hlob tus yau, yog tias nej ho muaj siab kawm thiab no, nej los khaws mus kawm ua ib tsob tshuaj tseem ceeb tshaj plaws rau hauv peb tej me tub me nyuam thiab rau hauv peb yim neej nawb mog. Es kuv hais rau nej hais tias kuv los laus lawm yom, kuv twb muaj 68 xyoo lawm na. Kuv xav hais tias peb tej me tub me nyuam no lawv tsis paub dab tsi kiag, es kuv thiaj muab los qhia sawv daws os mog. Es mob siab kab npis daj los zoo, nws mob rau tej qhov ntswg thiab nws mob uas ib yam li nws cia li mob mob rau koj tej qhov ntswg los siv yeej zoo, nws mob siab mob ntsws los siv yeej zoo tag nrho na. Es kuv hais li no rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom neej tsoom tsav txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab hais tias hnub no nej tseem muab nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los no nrog kuv kawm tsob tshuaj no pov puag rau yus tej me tub me nyuam. Thaum twg yus cog tau lawm, thaum twg yog hais tias nim no yus yuav siv los yus nkaus hlo siv xwb, yus thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj mog. Ib txhia tib neeg mas lawv muab tshuaj rau koj mas lawv muab tsuav mos mos kawg es lawv mam muab rau yus xwb, lawv twb tsis kam cia li de rau yus. Yus txawm fiv los fiv nqi kim kim rau lawv los lawv yeej tsis lam de rau koj na, lawv muab tsuav mos mos es kom yus tsis paub es lawv mam muab cev los rau yus xwb nawb mog. Ib tsoom me kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws es no zoo siab uas nej tseem muab lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv saib los nrog kuv kawm na, es thov kom nej siv los kom zoo ib yam li kuv siv thiab nawb mog ib tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws. Tsob no yog ib tsob raws liab xwb yom, ib tsob raws liab xwb tab sis nws zoo zoo tshuaj kawg nawb. Koj muab xub rauj los muab coj los rhaub ntxuav los yeej zoo, ho koj lub raum los tsis tshua ua hauj lwm zoo los muab coj los es nim no ua raum npua noj los yeej zoo tib si os ib tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa, tus hlob dhau tus yau, tus laus dhau tus hluas. Kuv hais rau nej hais tias peb khaws peb cov me tshuaj Hmoob no, yog hais tias tus tsis ntxim los kuj tsis zoo yom, tab sis yog tus ntxim lawm no ces nej muab coj los ua rau yog nws tau zoo lawm nws yeej zoo ntev ntev kawg nawb. Nws maj mam zoo tab sis nws yuav siv sij hawm zog, tab sis mas nws yeej zoo thiab yeej pab tau rau yus kawg li nawb. Es no kuv hais li no rau nej ib tsoom me kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus poj niam los txiv neej, yog hais tias no ho muaj siab kawm los sawv daws yuav tsum muab los cog es kom yus tsim muaj rau yus ntawm yus tej me qab vaj tsib taug es yus muaj mob muaj nkeeg los yus thiaj li de xwb es yus thiaj li tsis tau poob nyiaj poob txiaj mog. Es kuv xav hais tias kom yog nej khaws tau mus siv thiab nej cog tau los kom nej siv kom zoo raws nraim li kuv lo lus uas kuv hais no thiab zoo li uas kuv es siv nawb mog. Ho tsob ntawm no nws yog ib tsob pawj qaib xwb nawb, tab sis mas nws zoo zoo kawg nkaus, zoo zoo tshuaj kawg nkaus no. Kuv hais rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob los tus yau, tsis hais tus laus los tus hluas, tsis hais poj niam los txiv neej, yog nyob ntawm leej twg muaj lub siab cia sau, leej twg kawm los yeej meem kawm los siv nawb. Tsob pawj qaib no nws zoo zoo rau qaib noj los qab qab kua ho. Yog koj ho kiv kiv taub hau, koj ho no zoo nkaus li os koj pheej ua me muaj qus na, koj muab tsob tauj qaib no thiab tsob ncaug dub nawb es muab coj los no rhaub dej kub kub ces koj de kiag ib qho ces koj muab tso plhuav rau hauv lub khob ces tsoo tsuag tsuag tso plhuav lub khob ces ib me ntsis koj muab haus kiag tag nrho ces koj muab zaws hlo nws tej me caj npab npuaj ntxhias nws lub plab tuaj, zaws hlo ces koj nkaug tshuaj cov taub tes, koj tsis nkaug los koj muab no kuam kiag rau tes rau taw ces dim pa ntshua nws tsis muaj qhov ua pheej ua feem feeb es pheej cia li ua me muaj qus lawm nawb. Es kuv hais li no rau nej txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg ho muaj siab kawm los tsis hais tus laus tus hluas, tsis hais tus me nyuam yaus, tsis hais poj niam txiv neej, sawv daws khaws rau lub siab lub ntsws es no thiaj tau siv nawb mog. Es yog nej siv yuav kom zoo raws ib yam li kuv siv thiab os. Es kuv hais li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thoob plaws nyob rau hauv lub me ntiaj teb no nawb. Es kuv ua tsaug nej tseem muab lub sij hawm los nrog kuv kawm tsob tshuaj no nawb, yog ib tsob zoo zoo tshaj plaws. Es kuv muab qhia rau nej txhua leej txhua tus mog.